fuertes e incluso los mejores momentos para ir a Chichén Itzá, una ciudad formada por la tierra, por el agua y por los movimientos de los planetas, donde los edificios reflejan las creencias del pueblo y el significado sagrado siempre está presente. Pero ¿cómo llegó esta ciudad a tener todo el éxito y poder? Una investigación a 200 kilómetros de